Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi pa taiˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22, Tcuh yaˇ liꞈ 13:22. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ la tuˬ Daˍviˆ htaꞈ chiˇ taˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha Daˍviˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw Yeˍsehˇ ve yaˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve a loˍ hk'a biˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Daˍviˆ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Heˍbronˍ lo chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ hk'e mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na mvuhˇmiˬ teˇ taw yuˬ law k'o, Sawˉluꞈ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ yaˇ paˍ Iˉshaˍbawˇshehˆ lehˬ, jawˇmawˇ g'a te tuˬ awˬ pon aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e g'a gu kawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ceh jawˇmawˇ g'a te taˉ leh yawˇ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh, Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, Yeˍbuˆsiˆ chaw hui ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, yawˇ ve venˇ kawˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ leh 33 hk'awꞈ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve lehˬ, haꞈ lo diˬ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BC 140 hk'awꞈ te leh, 970 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ, 70 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ leh, jawˇmawˇ te ve awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ yaˇ Yeˍsehˇ ve yaˇ hiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh, yawˬ hawˉ paˍ ve awˬ yanˇ te leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ, chiˇ mvuh ve liꞈ laiˉ peuˬ yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw chehˇ ve chiˇ mvuh liꞈ 150 peuˬ awˬ hk'aw lo 73 peuˬ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ geh maꞈ yaˇ te chehˇ kuiˬ lo ca nyi ve, oˇ kaˬ lo yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'awꞈ g'aꞈ ca ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ a ve kaꞈ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ hpehꞈ a ve kaꞈ, jawˇmawˇ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ a ve kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 13 hk'awꞈ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ leh g'a hpaw to taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ nyiˇ pawˆ g'a taˉ htawˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ te luˬ piˇ, ngaˬ te luˬ maˇ tiˇ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ponˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hpaw tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo ca hpu la ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ pawˆ daꞈ leh, maꞈ yaˇ 600 g'aˇ hk'e yawˇ geh cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ uˉ, yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te leh suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hawˉ yehˬ k'awꞈ teh ve awˬ hk'aw lo 33 hk'awꞈ yawˇ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. 33 hk'awꞈ yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ Daˍviˆ Yeˍbuˆsiˆ chaw geh bawˆ yuˬ leh kawꞈ taˍ ve venˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e, Daˍviˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hawˉ yehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ ve teˇ pawˆ le le g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'ehˬ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ. Chi pa taw leh, Daˍviˆ ve awˬ co-e lehˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi ha pa hk'e ba ve mvuhˇmiˬ, Daˍviˆ hk'e co-e hk'e taw taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ paw sha la ve pa taw, bon yehˬ lonˉ te gaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon yehˬ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ taˇ. Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Daˍviˆ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ gaˇ htaˇ, yawˇ maꞈ maˇ bawˆ leh hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ nyi leh haˉ chawˇ te ve, awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hk'e yawˇ faˉ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ hpawˇ htaꞈ suh tuˬ yawˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ hui-a leh yawˇ yaˇ ehˉ paw la tuˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ yawˇ geh lo laˬ leh ca k'oˆ la ve, Nawˬ te ve maˇ cawˇ ve chi a poˍ hk'ai maˍ piˇ ve k'awꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ chi hk'e te pa taw nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Paw la ve yaˇ chi g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ, nawˬ miˇ ma a shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ haˉ chawˇ te leh g'a ve yaˇ chi suh ve yoˬ. Daˍviˆ dawˇ haˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ naˬ jaˇ htaˇ dawˇ haˍ leh, lehˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, yaˇ ehˉ suh laˇ htaˇ iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ leh ca tuˬ k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, suh ve chaw ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ la, ngaˬ hui ceh suh ve chaw geh g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, yaˇ paˍ yawˇ yaˇ geh Aˍmaˍnoˍ meh ve kaꞈ yaˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ maˇ ve pa taw, hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ Aˍmaˍnoˍ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ lawˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh, Taˍmaˍ htaꞈ nyiˇ beh piˇ ve, beuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ g'a shiˍ ve Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ hkanˍ maˇ g'a. Ca pa taw, awˬ pa geh a hkaw-anˬ lawˬ leh hti caˇ te dawˬ pawehˇ te leh Aˍmaˍnoˍ laˬ ve htaꞈ Aˍbaˆshaˍlonˍ tiˇ pehˍ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ awˬ nyi ma nyiˇ beh piˇ ve, awˬ yaˇ paˍ awˬ hk'aw leh awˬ yaˇ paˍ chaw chaw k'awꞈ tiˇ pehˍ daꞈ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍbaˆshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ veh yuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ veh ve, awˬ pa ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ geh chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ mawˇ la htaˇ g'a hpaw toˇ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ maˬ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ. A shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ suh la paˇ neˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon lehˬ la tuˬ awˬ pon Aˍbiˇshehˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ heuˆ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ suh ve yoˬ. Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh, chi hk'e ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e co ha hpawˇ lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve lehˬ, naˉ chaweh meuˆ chaweh hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve k'oˆ chi awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ chaweh k'o, G'uiˬsha geh tiˉ awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, lehˬ teˇ hkui tiˉ gawꞈ miˇ gawꞈ haw gaˇ miˇ gaˇ shoˆ te leh ngaˬ hui bon ca ve bon te ve aꞈ kehˉ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon te tuˬ bon ca tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, Aˍbaˆshaˍlonˍ ve awˬ nyi ma htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ heuˆ ve, Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve, Daˍviˆ hpawˇ lo Aˍbaˆshaˍlonˍ chehˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ ve yaˇ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hk'aˬ hk'e te gu-a kaꞈ, Aˍbaˆshaˍlonˍ chi awˬ paˉ pawˍ leh Daˍviˆ paˉ awˬ teˇ chehˇ ve pa taw, Daˍviˆ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ, g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ chawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi loˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e htaˇ le, tuꞈ htaˇ, hkanˍ htaˇ, haˍ htaˇ, g'awˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo chaw maˇ laˬ laˇ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ chi tuꞈ htaˇ, hkanˍ htaˇ, haˍ htaˇ, g'awˇ htaˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw. Awˬ tehˬ awˬ na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e mawˇ la shi la teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve chaw. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hpawˇ k'oˆ ve lo kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hpawˇ naˬ htaˇ, awˬ miˇ ma naˬ htaˇ awˬ paˇ neˇ chehˇ leh haꞈ shaˉ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve yoˬ lo kaꞈ, tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ maˇ chiˇ baˬ leh awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ca taw Daˍviˆ g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ te tuˬ ve Yawˇnaˍtanˍ lehˬ, Daˍviˆ paˉ awˬ chehˇ leh Daˍviˆ htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ piˇ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve law mehˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui yonˍ g'a ve awˬ chawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw, aˉ yaˇ pa taw, awˬ meh bvuhˬ ve pa taw, hpu shi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ a ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'a peuˬ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve Daˍviˆ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ laꞈ hk'eu laꞈ caˇ maˇ cawˬ cawehˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ-ehˍ te chehˇ laˇ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a-oˬ lawˬ le. Keu baˇ sho baˇ te ko taˍ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chaw hk'a peuˬ lonˉ htaꞈ k'o g'aˇ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ko ko-ehˍ te leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ-ehˍ te-a laˇ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, shonˇ k'ai ve lawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve maˇ heˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve keu baˇ sho baˇ veuꞈ taˍ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ lehˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ. Oˇ ve lehˬ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ-ehˍ k'o nyi te chehˇ laˇ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ, jawˇmawˇ lonˉ, hkunˉ hawˉ hkanˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, maˇ g'a-oˬ lawˬ, shonˇ k'ai ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, chi hk'e le beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui shonˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve caˇ ga puiˉ le, nawˬ caˇ ga puiˉ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh nawˬ aꞈ beˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ le, nawˬ nyi ma pfuhˇ ve cawˬ leh nawˬ aꞈ beˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve cuˇ leh nawˬ aꞈ beˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ te ga puiˉ ve, nawˬ sheˉ lai ve, nawˬ meuꞈ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ pyawˬ gaˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ puiˉ ve pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ leh, taˆ yeˬ hkaˆ yeˬ maˇ k'oˆ k'o, taˆ yeˬ hkaˆ yeˬ maꞈ bawˆ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw leh yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ k'o faˍ jaˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kuiˉ lonˉ awˬ maiˉ lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ leh hk'a leh hkanˍ tcuh ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shu kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tiˉ k'o maˇ ponˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'a shuˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ taˍ ca k'oˆ piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ tuˉ peuˬ hpa veuꞈ deh leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ 32 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ taˇ pfuhˇ taˍ. Venˇbaˆ te hkawˇ nawˇ k'o, ha lawˬ hkawˇ, venˇbaˆ taˇ pfuhˇ taˍ. Shaˍ pfuhˇ k'o shaˍ hehˉ la, venˇbaˆ htaꞈ hpeu baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ pa, awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pa ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ awˬ miˇ ma maˇ maˇ heuˆ taˍ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ maˇ piˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ yuˬ. Chi pa taw yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, te gaˇ hk'e te ve, lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a shu htaꞈ pa taw le. Awˬ pa htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ pa taw, Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Aˍbaˆsaˍlonˍ awˬ pa hpfuhˇ ve, Aˍbaˆsaˍlonˍ awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh zuhꞈ ve, Aˍmaˍnoˍ meh ve yaˇ paˍ awˬ nyi ma hpehꞈ ve Taˍmaˍ geh nyiˉ beh piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ pehˍ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu htaꞈ cawˬ ve le. Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw, Daˍviˆ yaˇ htaꞈ maˇ maˍ g'a ve pa taw, Daˍviˆ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmaˍnoˍ Taˍmaˍ htaꞈ te yaꞈ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi a yeˇ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ piˇ. Chi ve htaꞈ Aˍbaˆshaˍlonˍ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Mehˆ hpfuhˇ nyi ve, awˬ paˉ pawˍ piˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ pawˆ chehˇ ve, a nyi ma yawˇ yaˇ miˇ paˆ maˇ chehˇ ve, yaˇ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ ve, a yeˇ maˇ taˍ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ, ga piˇ, te piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, caˍ piˇ tawˇ piˇ ve, feuˉ piˇ deh piˇ ve, cuˇ yiˍ ca tcuh ve, henˇ tcuh ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ shawˉ piˇ ve, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'o kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ beˆ maˍ piˇ leh, jawꞈ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, jawꞈ cawˇ k'o kaꞈ g'a jawꞈ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ chi awˬ chi hk'e maˇ te g'a taˍ. Chi pa taw yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ venˇbaˆ htaꞈ te leh g'a ve awˬ bon lehˬ, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ haˉ chaw, Daˍviˆ shu miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ a ve awˬ miˇ ma yoˬ le. Shu miˇ ma heuˆ a, shu miˇ ma tiˉ heuˆ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ suh ve pa taw heuˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ shu miˇ ma maˇ hteˇ maˇ cawˇ te sheˍ leh shu awˬ hpawˇ suh tuˬ k'awꞈ te ve, te leh k'awꞈ heuˆ ve pa taw, chi teˇ g'aˇ gaˬ leh G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ maˇ ponˬ piˇ-oˬ le. Daˍviˆ te ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ ponˬ piˇ. Yawˇ htaꞈ hkanˍ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ baˉ teˇ hpaˍ htaꞈ sho cuˇ dawˆ keu a nyi, dawˆ keu hk'a biˇ dawˆ keu, dawˆ keu peuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˬ tawˆ a nyi. Suhˆ baˉ sho cuˇ dawˆ keu a leh g'awˬ tawˆ a k'o, sho cuˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, sho cuˇ dawˆ keu ve awˬ haiˬ tiˉ k'o, cawˬ a ve deˇ deˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ te leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw awˬ kuiˉ awˬ haiˬ lehˬ cawˬ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ maˬ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ chi hk'e maˇ g'a te yaꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le k'o, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Daˍviˆ tuꞈ hkanˍ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, te yaꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mawˬ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve chi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve lehˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hkawˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehˇ puiˉ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ maˇ shiˍ g'a peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ g'a hpehꞈ ve hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu dawˇ shiˍ dawˇ paw laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi hpehꞈ peuˬ ve pa taw, shaˉ naˉ kanˉ maˇ te, shaˉ naˉ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ jehˇ taˍ ve yoˬ. Bawˬ liꞈ shaꞈ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ te leh, a shu yawˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, lawˬ k'aˇ caˇ, lawˬ k'aˇ k'aˉ k'ai ngaˇ tawˍ ve, shaˍ bawˆ ve, ngaˇ biˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, tcuh lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw leh ca guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, shinˉ nyi awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ leh bon lawˬ leh liꞈ hpu g'aw leh, liꞈ g'aw leh bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ gu chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi, teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ maˇ te k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi kanˉ te ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a po a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. dawˇ haˍ gaˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te biˇ g'a tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ.